Herbir insana, angısı yaşêêr Gagauziyada hem Moldovada, pek lääzım üürenmää ana dilini hem devlet dilini. Biz isteeriz, ani bizim insan yaşasın vatanında. Te neçin üürenmää dili lääzım olmasın problema. Gagauziya kuruldu 26 yıl geeri. Şindiyä kadar gagauz dilini üürenmää deyni pek az kolaylık vardı. Biz yaptık büük adım ileri. Herbir uşak başçasında var programa romın, gagauz hem rus dilini üürenmää. Bän bilerim, ani analar hem bobalar isteerlär, onnarın uşakları lafetsin romınca, gagauzça hem rusça. Biz, nicä devlet, lääzım yardımcı olalım bu soruşta. Barabar dillerin üürenmäk programası, o pek ii yatırım uşakların yaşamasına. Moldova bizim barabar evimiz. Sade barabar, lafederäk birkaç dildä, biz kaldırêrız eni uurlara soţial, ekonomika hem kultura soruşlarını. İsteerim saa ol demää Üüsek Komisara küçük halkların işlerindä, OSÇE kurumuna, Türkiya bakannıına, Şveyţariyadan dostlarımıza, Moldovanın üüretmäk bakannıına Antem programası için, Antem programasının hepsi izmetçilerinä dä saa ol deerim çalışmalar için.